Assalamu alaikum. Aziya añára Ruáingga ókkololla ekkán bicí zoruriya kúcir hóbor. Añára Ruáinggar kimoti rosomor babote uggúa website kúla giyé. Bormár mazé añára rosomor babote honókkán goríbolla mouka no fai. Añára Ruáinggattú añzi giyé dé éndilla kimoti rosom ókkolore añára e website zoriya abar ziyata gorí faijjí. Añárar rosom, añárar don sombotti. Añárar rosom óilde añárar koumor cíñor ar zatir foriso. Website kúli sailé añárar dil mon cánti ó ar dil bicí kúci ó. Onorá duniyair maincé añárar Ruáinggattúno síra rosom asé dé yían website ibár dóriya zani faribá. Añárar ziníc bekkín fúrai zaileyó añárar website gán zindigi bór tákibo. Añára Ruáingga ókkol óiye lóti moron foijjonto añára zedún gorí beggín internet ibár mazé faa zaibo. Eé, al, zal, kéti, biya cádi, gana, tal bazana, átor bidda. Añárar uçók boçók, solafira, háfiya, aró oinno oinno bout kessú asé. Aiyó bái boináin, Ruáingga rosomor website sai.